Құрметті Астана қаласының тұрғындары мен қонақтары, сіздерді Шығыс Қазақстан облысының әкімі симфониялық оркестрінің классикалық музыка кешіне шақырамыз. Концерттік бағдарламада белгілі қазақстандық және шетелдік композиторлардың вокалдық, классикалық және аспаптық шығармалары орындалады. Концертте республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаттары Ботагөз Жұмабекова, Жанат Бисембаев, Арника Байбосынова, Абай Қайырбек, Дарын Бисаринов, мәдениет саласының үздігі Айжан Маскенова, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері Альмира Нұрғожина, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген әртісі Вячеслав Ткач өнер көрсетеді. Бас дирижері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері Александр Галсанов. Концерт 21 қаңтар күні сағат 16:00-де Ұлы дала 43 мекен жайында орналасқан Астана балет театрында өтеді. Кіру тегін.